Ani para khe Tetalis, ani bumung khe Sujoloti Debbarma, ani bwsai bumung khe Hemonto Das, bano mohai kaijagwi kok suri kaijak mani no bo togo khaio. Manwi kheno jotono agi khe manwi kheno nangya hinwi sawi no bo chakhai bo togo chuak nungwi bo nok nokhor thani songdar naio. Bukung bukhuk twi phari buo. O bwrwi tangwi wansa chwla bai kaijakha, tangwi hor bai sogwi bwtharjakna naikha, tangwi bini mwnaino bwtharna naikha. O bwrwini jotono je secret huijak kok tongmani abono kaham khe khwnai naidi. Jotono lamsukani YT channel o norok hinkhe puilani simi last jora kaham khe khwnadi tei kaham khe bujinai. Jodi norok video no cut eba khe skip khai naikha hinkhe norok video no buji glak, aboni bagwi last jora kaham khe khwnadi. Puila swkang o wansa chwla kaijakna bagwi Tiprajwk bwrwino kok kwcharkha. Tei aphuru o wansa sakha, "Ang kaijak phuru o rang bo sanya, manwi bo sanya. Ang sudu borok simi no nango," abo twi hinwi o wansa chwla sakha. O wansa chwlani kokno khwnawi bwrwini nokni okra borok rok o bwrwino salaikha, "Aswk borok kaham, manwi bo sanya, rang bo sanya. Kaijakna hinkhe phat phat kaijak paidi. Abo twi borok kaham, manwi sanya, rang sanya, tei ulo phano phaiglak. Tabukni jorao joto bwrwino no kaikha hinkhe rang ma rwo, manwi ma rwo," abo twi hinwi bini nokni borok rok o bwrwino kok samang samang gosi rwlaikha. Tei o jorao jotono chajakha o wansa chwlano tangwi hinkhe amswk offer kaham rimani bagwi. Tei o bwrwi bo haino khusi khusi khaino o wansa chwla bai khe kaijagwi phaikha. Aboni kaijak paimani ulo oste oste nogo kokrok banglai phaikha. Abo twi khaino o Tiprajwk bwrwi satokjak phairwk phairwk. A jorao bwsai wansa nogo phaikha hinkhe bihikno yakrok tisai buo thwirok phairwbo. Haiphano o wansa chwlani buma bupha aborokno nugwi tongphano kunu kok thaisa phano saya. Tangwi hinkhe jotono jani jani bwsano hinkhe kaham nugwi tongphano hamya kunu dini phano saglak. Aboni bagwi o wansa chwla Tiprajwk bwrwino bumani jotono nugwi tongphano nokni buma okra je bupha hinjaknai rok kok thaisa phano phirokya eba khe saya. Bwtwi kheno jora lai tongo o wansa chwla tei Tiprajwk bwrwini hamjakmani kok. Tei aboni ulo lockdown jora phaikha, aphuru chwlani income aswk kwrwikha. Abotwi kaisa jora hinkhe o wansa chwla bihikno kutukha tei bukha nogo thangwi rang nahardi, abotwi hinwi o wansa chwla bihikno sakha. Tei aphuru o wansa sakha, "Nono ang amswk daily nogo mang achugwi bahai khe chari tonwi nai, tabuk sudu nwng simiya tei cherai bo tongo, nwng bo tongo," abotwi hinwi sakha. Aphuru o bwrwi bo khoroksa kwrwi nokni se hinkhe ba bo jagani rang naharnai. Abotwi kheno o wansa chwla bwsai bai khe daily daily bujak tongna nango, haiphano o bihik siring siring khe ma tongo. Tei abo simiya o wansa chwla bihikno kok khwnarwi maya wngwi kerosene rok bai sudu sogwi bwtharna naikha o Tiprajwk bwrwino. Tangwi hinkhe bo bini bihikno bini kok khwnarwi maya wngwi jolijakma bai khe jotono khwlai naikha, bukha, thwi phairwi bukha tei kerosene bai haino sokna naikha. Abotwi khe mang o bwrwini daily salsa phano bujakya hinmani din kwrwi tei kutukjakya hinmani din kwrwi. Ulo khe bwrwi uansukha, "Ang o jaga tei tongwi man glak kha," amtwi hinwi bo bini bwsano bwskango khebwi nogo phaipaikha bini para kwchamo. Aphuru o wansa chwla bini bihikno naphaina hinwi o bwrwini parao thangkha, haiphano o bwrwi sakha, "Ang tei nwng bai thangliya," abotwi hinwi o bwrwi bwsaino sakha. Tamni hinba bwrwi saiman tongo, tabuk teisa thangkha hinkhe o chwla bai bujaknai hinwi. Aphuru o wansa chwla bihikno twlang manliya hinkhe o bwrwini bini mwnaino sakha, "Himdi tho, ang bai baksa Guwahati o thangkha hinkhe nono ang kaisa a jaga job khai rinai, eba khe gari chalmo jaga rom riwi rinai," abotwi hinwi o wansa chwla o bwrwini bini mwnaino sakha. O kokno khwnawi bwrwini bini mwnai bo haino bisas khaino thangkha bini kumui wansano. Phiyaba thangmani ulo hinkhe o wansa chwla bini mwnaino thuwi tongmani jorao totrao dwkhwi khawi rukuturok khawi thwikha hinwi khibi kwlang thangkha. Haiphano o chwla thwiliya, aboni logi logino bini baino call khaiwi o chwla joto kokno khulugwi sawi rikha. Tabuk video ni main kok hinkhe o chwla tangwi bini bihikni mwnaino logi twlangwi thangkha tei tangwi a jaga twlangwi bwtharnani naikha. Kubui kok hinkhe abo se o bwrwini bini mwnaino bwthar mankha hinkhe o wansa chwla borokni je jaga tongmani jotono segwi nanai, aboni bagwi bo bini mwnai khoroksa kebengwi tongmani bini mwnaino Guwahati twlangwi bwtharnani naikha, haiphano bini mwnai onek kwpal kaham thwiliya, teisa banchi phaikha. Video ni main kok abono joto chini Tiprajwk bwrwi tabukle kisa kha sibai sidi. Buini dopha bai ta hamjakdi, kosto mano, kosto rijago, saiman tongphano norok bujina naiya. Norokno kaham sana thangkhe norok se ulta chajakya. Chini life chini ichha hinwi Tiprasa kok samano khe jai khaiya tei baksa ba sao baksa borok hamya hinkai joto da hamya wngba abotwi hinwi ulta se jolijago. Tei abo joto borokni kokno samani ya, abo wngkha baksa borokni kokno samani se. Abono nwng kaham khe bujiyawi naikha hinkhe abo nini bujimani problem wngnai.